25 bliain ó shin, bunaíodh an North Mayo Sculpture Trail darb ainm Tír Sáile. Nuair a bhí siad ag ceiliúradh 5,000 bliain le daoine a bhí lonnaithe i Mhaigh Eo agus tá 14 dhealbh scaipthe ar fud cheantar na hIorrais mar chuid den tslí ealaín phoiblí seo. Agus forbraíodh an tionscadal don chéad uair mar chuid de Mhaigh Eo 5000, 50 céad bliain d'oidhreacht chultúrtha sa gceantar seo. Agus beagnach 25 bliain sleamhnaithe tharainn ó suiteáladh an chéad taispeántán, tá an chéad chéim forbartha eile de Thír Sáile ar na bacáin anois. Mar chuid den togra tá beirt ealaíontóirí, Selma Makela agus Noah Rose, ag plé le bunscoil áitiúil i mBéal an Mhuirthead agus leis an togra sin breathnaíonn siad ar sheanchas na mara agus na haimsire i dtuaisceart Iorrais. Mar chuid den togra tháinig bád ón RNLI tríd an canal atá i lár an baile Béal an Mhuirthead, ag glacadh leis an na focla atá i contúirt le bheith caillte as seo amach. Agus ag an cuan tháinig na lads faoi chúram Pádraig Sheehan leis na seanfhocail seo agus thug Pádraig na frásaí seo do na dhaltaí len iad a shábháil don chéad ghlúin eile agus b'fhéidir i 25 bliain eile b'fhéidir go mbeidh siadsan agus iad fásta aníos, b'fhéidir go mbeidh siadsan sásta iad a thabhairt do a bpáistí féin.